Okay, yeah, ngizonibonisa like how to add any network kwi Metamask wallet yabo. Okay, all right. Okay, siya straight to Metamask. Le Metamask. If like you notice Metamask apha yabona ibhale Ethereum main network, which means kwi Ethereum no. So senza njani xa sifuna uadda enye inetwork. Siza siza apha ecaleni yabona kule migca le lapha ecaleni, then size kwi settings. After that then siyaphi apha ku networks, yabo networks, yabo add and edit custom RPC network, yabo so uyabona i-network endizi-edile add network ye-XDAI ne-Binance Smart Chain. Sifuna u-adda ntoni? I-Energi Mainnet. Siza apha sithi add. Xa usithi add izokubonisa le page. So what do you need to do xa ikubonisa le page? Uya kula information le bendiyisenda apha egroupini nala article ibonisa ibonisa the information uzoyidinga apha. So siya straight to la information leya, uyabo ndiyisendile apha egroupini. Mainnet network, network name Energi Mainnet, yabo. Okay, andikwazi ukuyikopa apha. Okay, ndizophuma apha, or ungayitype uthi Energi Mainnet RPC, i-RPC link yakhona nantsi, yabo, yona sikwazile ukuyikopa. Then uyabuya you paste yona apha, then chain ID, then sifuna i-chain ID, nansi chain ID 39797, copy and paste, siphinde sibuye paste apha. Then sifuna i-symbol. What is the symbol? I-symbol NRG. Nansi symbol NRG. Okay, sifuna i-block explorer, i-link ye-block explorer. Xa siza phezantsi nantsi, you just copy and paste i-link ye-block explorer, then nansi paste, then sithi add network, yabo. Yabo, so sesiyi-edile nantsi, sikwazile uku-adda i-Energi Mainnet. Uyabona apha ayisabhali Ethereum network, ibhala Energi Mainnet, yabo. Ngoku sesiyi-edile, which means yintoni enye emele siyenze xa kufuneka sitradile ku-energy swap, yabo. So uzofuna nje wena uba ukwazi usenda like i-energy, ukwazi usenda like i-energy, uyisende from that exchange, noba uyisenda kweyiphi exchange. Ungakwazi ukuyisendela apha kwi-wallet, yabo. Ngoku si-under i-Energi Mainnet, asikho under i-Ethereum, because yazibona i-networks le i-Ethereum main network, yabo. Then xa siza phezantsi ezi ndizi-edile nazi, yabo, nansi i-energy ezantsi. Xa uklikha apha uza ku-energy, uyi-edda kanje. So masiyi-edeni then ndibonisa.